Cek. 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 Tes. Cek. Mejuah-juah, selamat pagi. Ma enggo kita sarapen kerina, eh? Oh, ya. Udah, organis? Udah? Ya, perpulungen Tuhan si mehamat. Mari dage sipesikap pusuh ukurta kerina bage pe dirinta i bas baktinta sendah. Siaturken perkundulta. Mari sipuji lebe Tuhan, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 197, ayatna si pena, Kesah Tuhan nusurlah siendeken. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana. Bage pe man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta si telu sada enda, ikataken kami selamat datang bage pe mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerinana. E maka i bas bena kebaktinta enda mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta bas wari-wari si reh enda. Kebaktinta i bas wari si sendah ibabai kari khotbah pendetanta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, bage pe kari perliturgi pertuanta Johannes Ginting tah pe Bapa Bunga. Untuk minggu si reh, khotbah iangkatken Pendeta Togu Munte, bage pe perliturgina iaken Triko Martis Sinuraya. Kerna Persembahen-persembahen si lit i bas minggu enda, isingetken kami jenda, emkapken keluarga Bapa Paipel Sinaga, Oro Ekin Tarigan, MST Moria, bage pe keluarga diaken Bapa Pini Sinuraya ras keluarga Bapa Maria Purba, keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan, keluargana ras Bapa Epan Tarigan. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta enda si enggo mereken persembahen man Tuhan. Mari sitotoken pe gelah Tuhan tetap masu-masu. Bage pe enggo ialoken arah keuntungen kantin Moria 3 sari nari untuk bulan September, enda pe enggo serahkenna. Kataken bujur man Morianta. Bengket kita ku bas perpulungen jabu-jabu, i bas sektor Narogong, enda persembahen ras pulung tuan rumahna Bapa Roy Sembiring langa isingetken jenda, dan dikonfirmasindu pengurus. Bage pe Rawalumbu untuk tuan rumah si reh, keluarga Bapa Azel Sitepu. Bojong Menteng 1, keluarga Bapa Lira Tarigan, Bojong Menteng 2, keluarga Bapa Inaya Ginting. PA Moria, i bas minggu si reh, sektor Narogong, rumah diaken Nande Arsa Ginting, Rawalumbu, diaken Nande Deni Manik, Bojong Menteng 1, Nande Florencia Kaban, Bojong Menteng 2, Nande Ginaya Ginting. Bage pe, kerna tuan rumah PA Mamre untuk minggu si reh, Narogong, Bapa Nathanael Sembiring, Rawalumbu, Bebas Ginting, Bojong Menteng 1, Bapa Lorensia Kaban, bage pe Bojong Menteng 2, Bapa Ginaya Ginting. Banci siaturken kerina waktunta guna reh kita ku bas PA-PA enda bage pe perpulungen jabu-jabunta. Momo kategorial Permata, musyawarah anggota ntah pe MA Permata GBKP 31 2022, enda ilalakoken secara tatap muka kari. Dung keca kebaktin enda pukul 11 i tengah-tengah gerejanta GBKP 31 enda. Bage pe kategorial Moria, sehubung ras ulang tahun Moria ke-65, Moria 31 membuat acara Minggu Kuliner Moria 31 si ilaksanaken i bas tanggal 16 Oktober 2022, kenca mulih kebaktin. Ras kerina hasil penjualan makanan bage pe minuman ini sumbangken guna pembangunan gedung KKR 31. E maka Moria ngarapken kerina man perpulungen 31 gelah banci mbuat bagin i bas acara Minggu Kuliner enda. Pilihen menuna enggo banci idah je, langa terlambat, ya. Lit soto ayam kampung, ayam gota, ayam gule kentang, toco nila, cimpa tuang, kelapa muda, kolding, air jeruk lemon, es serat timun, ras deban-debanna kerina. Enda banci ilakoken pembelianna pakai kupon nina, ya, yang akan ditawarkan ke semua anggota ngawan 31, masing-masing PJJ empat sektor enda, bage pe PA Moria sektor. Khusus untuk pembelian kupon makanan akan dikocok, diundi untuk mendapatkan lit door prize-na nina, ya. Jadi, kategorial Moria si terusken, rencana KPI Mamre ilakoken i bas tanggal 5 November 2022 i Villa Garuda Kartika Istana Bunga i Lembang. Iarapken keikut sertanta kerina kita Mamre. I bas PWG nari momo si pemenaken, emkaken kerna rencana pasu-pasu tumbuk senina turangta si tergelar Delila Beru Ginting AMD ras Stefanus Aditya Airlangga Tarigan AMD. Enda duana anggotata GBKP 31 enda, pemasu-masun irencanaken wari tanggal 22 Oktober 2022, ibenaken jam 8 pagi-pagi seh dung, inganna i gereja GBKP-ta si 31 enda. E ka bengket kita ku bas bidang diakonia, piga-piga wari si lewat turang senanta, ntah pe orang tua kekelengenta Nande Leli Sinuraya sektor Rawalumbu irawat i Rumah Sakit Siloam, janah gundari enggo mulih ku rumah. Diagnosa tensi tinggi bage pe sesak napas. Mari tetap sitopang i bas pertotonta maka Tuhan Dibata tetap masu-masu i bas pemulihen kesehatan kekelengenta enda, gelah banci sehat sempurna kesehatan mulih. Bage pe i bas piga-piga wari si lewat turang senina kekelengenta Nande Alvin Bangun sektor Narogong e pe irawat ka i Rumah Sakit Siloam, gundari enggo mulih ku rumah, diare. Mari tetap sitopang ya, i bas pertotonta maka Tuhan Dibata tetap masu-masu pemulihen Nande Alvin Bangun enda, gelah banci sehat sempurna. E maka berikutna kerna berita diakonia ceda ate, enggo idilo Dibata turang senina kekelengenta Joshua Perangin-angin ntah pe Bapa Stefan Benaya sektor Narogong i bas Rabu 5 Oktober 2022, jam 05.58 WIB, Rumah Sakit Cikini, Jakarta. Janah enggo ikuburken alu liturgi penguburen GBKP ibabai Pendetanta Krismodi Veronica Beru Ginting, i bas wari Kamis 6 Oktober 2022 i TPU Pedurenan Bekasi. Erkiteken si e enggo sue arih runggun gereja ras keluarga maka ibahan acara ngapuli secara runggun i bas wari Kamis enda, tanggal 13 Oktober 2022, jam 8 berngi i gerejanta. Mari radu ras kita ertoto man Tuhan Dibata maka ipasu-pasuna kerina keluarga si tadingken kekelengenta enda, si enggo leben ngadap ku Dibata segelah tetap megegeh, paguh bage pe lampas terapul. Acara ngapulina banci sinen jenda man kekelengenta enda i bas wari Kamis enda, si ertugas pengalo-ngalo pagi bage pe MC-na pagi Diaken Anton Tarigan, mewakili runggun pagi Pertua Fitri Bangun, bage pe diakonia runggun, bendahara PJ ras keluarga, enda iaturken kari ketua bidang diakonianta, em Diaken Mulyadi Tarigan. Bengket kita ku bas berita runggun tah pe klasis moderamen, penekanen i jenda, lebih enda banci inendu bas WA grupta, emkapken i bas wari Minggu sendah kari, tanggal 9 Oktober 2022, ilakoken me kolekte ekstra serentak i bas runggun-runggun seklasis Bekasi Denpasar, guna dukungen pertambar pendetanta Pendeta Edwin Wesley Ginting, Ketua BPMK Tamarenda tahun 2015-2020, si gundari kondisina enggo ndatken perawatan cuci dareh, ras ersura kita guna transplantasi ginjal. Teknikna kari dungkenca kita persembahan amplop, bagi biasana ku kantong kolekteta, maka adi enggo reh kita sisehken ku bas kotak-kotak si i depan enda duana. Bage kari teknikna ya, untuk pengumpulan kolekte khusus guna pertambar pendetanta Edwin Ginting. Bage pe runggun gereja ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengenta kami, gelari kami jenda Meli Beru Ginting, Anorida Beru Barus, Setia Ebenezer Limbeng, Santi Pandiangan, Senjata Barus, Raja Sungkunen Ginting, Malem Ukur Sinuraya, Jipa Beru Depari, Yel Sinuraya, Sempurna Beru Barus, Ernita Beru Bangun, Ebenezer Tarigan, Pertua Ngatasi Tarigan, bage pe Lauri Andira Beru Perangin-angin. Selamat ulang tahun man banta, Tuhan tetap si masu-masu kam kerina. Ayatna, "Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadanya." Amsal 3 ayat 1. Ya, jadi endam kerna mamauta lampiren-lampiren banci sinen kerna kuangen bage pe panitia Natalta, bage BKP si tersada i bas tahun 2022 enda. Bengket kita ku bas kata penaruh, turang ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerna kiniseranta i bas kula ni Kristus e me GBKP enda. Gereja si nggeluh e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anak-anakta si itaruhken Dibata ku bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat ntah pe YKPC Alpha Omega, erkiteken kulana ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, PPOS, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta ntah pe anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpesirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata, nandangi kerina senina turangta enda subuk selaku pribadi bage pe i bas persadan i bas gereja. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 127 ayat 2 ras si peteluken, Kesah Tuhan menutur. Erdilo, bas gelar Dibata Bapa si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man banta. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita ncidahken kekelengen e nandangi temanta manusia. Meriah ukurta, kita si ngidah kemulian Dibata i bas Kristus. Damelah sikerajangenta. Kita si reh ndahi Tuhan. Amin. Sampat-sampatenlah kam i bas baba beban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Erpalasken kata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 175. Pujin kerna kekelengen Dibata. Dibata e mulia. KemulianNa teridah i belang-belang doni enda, si itepana dem alu kiniulin. ItepaNa kita, sentudu ras tempasNa, gelah ncidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetakap maka manusia meherga i lebe-lebena. Terpujilah Tuhan Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kita gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen. Usekenlah Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempatna. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas kita, marilah sigejapken i bas kekurangenna kita mperdiateken turang senina si tading i bas yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, Panti Asuhan Kristen Gelora Kasih. Paksa teneng. Tuhan ngelengkapi kita alu pusuh ras perukuren, kita maba pusuh ras perukuren Kristus i bas kegeluhen temanta manusia. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, arah kita ngendeken Aku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Gelah ngasup kita guna mperdiateken teman manusia i bas nina. Sebab Dibata kap mereken kepentaren ras kerina jelma lumbar dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata guna pekena-kena kalak si Ngoge Kata Dibata bagi pemena ibuat Mazmur 23. Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku. Bas mbalmbal si merata, ipesenang-senangNa aku, kempak lau si teneng permalerna, itugu-tuguNa aku. IpelimbaruiNa gegehku, ibabaina aku arah dalan si pinter, erkiteken gelarNa. Aminna erdalan pe aku arah kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sebab Kam kap ras aku, o Tuhan. IkawaliNdu aku desken permakan engkawali biri-biri, alu ciken ras kayan-kayanna. IaturkenNdu kerja si mbelin man bangku, maka kerina imbang-imbangku ngidahsa desken temue si medolat. Ialo-alondu aku alu namaken minak ku takalku, jenari ielaindu aku alu inemen si seh riba-iba. Kueteh maka lalap Kam melias kempak aku, kueteh maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahNdu jadi rumahku kidekah umur geluhku. Ketuahen kalak Dibata si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, bujur Tuhan, ibereken Tuhan man kami kesempaten ersembah man baNdu i bas rumah pertoton enda. Genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu, o Bapa. Petenenglah pusuh perukuren kami. Pengasuplah kami ngangkai kataNdu, Tuhan. Pengasup pe kami ngelakokenca kata Dibata enda i bas geluh kami tep-tep wari. Pasu-pasu serayan Tuhan enda. Si nehken kataNdu, segelah banci isehken tangkas mehuli man kerina ngawan ni perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan. Kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Sehat-sehat kita kerina ari? Puji Tuhan, sehat-sehat kita ya. Kerina erkiteken keleng ate Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta. Kata Dibata sisehken man banta, erpalasken kitab Matius 11. Matius 11 ayat 25 seh ayat 30. Matius 11 ayat 25 sampai ayat yang ke-30. Iogeken kami man banta kerina Kata Dibata, Matius 11 ayat 25 seh 30, bagenda nina Kata Dibata. Lembaga Alkitab Indonesia erbahan judul kecil, "Rehlah Kam Dahi Aku." Paksa e nina Jesus, "O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni. Bujur kukataken man bandu, sabap enggo ipetangkasndu man kalak si la erpemeteh kai si ibunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh. O Bapa, enda kap si ngena atendu. Enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku. Ise pe la nandai Anak seakatan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakatan Anak ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sabap Aku melias janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Terjeng jenda ogenta Matius 11 ayat 25 seh ayat 30, alu tema Kata Dibata, Perbahanen si Ngena Ate Tuhan. Perbahanen si Ngena Ate Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ada seorang sastrawan di Amerika bernama Tennessee Williams. Apa yang disampaikan oleh Tennessee Williams? Jangan berharap hari Anda berhenti menderita. Jangan berharap hari Anda berhenti menderita, karena ketika itu datang, Anda akan tahu bahwa Anda sudah mati. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, apa yang hendak disampaikan oleh Tennessee ini sebenarnya mau menyampaikan kepada kita bahwa hidup kita di dunia ini, ya, lit i bas kiniseran, tapi labo kurang pe situhuna keriahen ukur si gejapken. Jangan berharap hari Anda berhenti menderita, artinya jangan berharap bahwa penderitaan tidak kita alami lagi. Akan selalu ada pergumulan, akan ada selalu masalah selama kita hidup di dunia ini. Ya, karena ketika itu datang, Anda akan tahu bahwa Anda sudah mati. Ya. Penderitaan itu berhenti di dunia ini ketika kita sudah meninggalkan dunia. Jadi bage me kepeken kegeluhenta i doni enda, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Lit lalap kesusahan kegeluhen si gejapken kita. Ada pergumulan hidup yang kita hadapi. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada masanya. Ya. Ada waktu tertawa, ada waktu menangis, ada waktu bersukacita, ada waktu berduka. Tetapi bagaimana kita sanggup tetap menghadapinya? Kuga kita tetap mampu ndalani kegeluhenta amin gia erbage situasi keadaan kiniseran si gejapken kita? Kai si jadi bahan khotbahta i bas wari si sendah, nampati kita guna banci ndalani kegeluhenta, berjuang, berjalan maju bersama dengan Tuhan, dan juga hidup saling menguatkan, saling bertolong-tolongan. Matius 11 ayat 25 seh 26, dalam Matius 11 ayat 25 sampai 26, kai ndai i je ikataken? Paksa e nina Jesus, "O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni." Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni, enda ertina kai man banta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, maka kegeluhenta i doni enda lit i bas dolat Dibata. Ada dalam kuasanya Tuhan. Ya, segala sesuatu yang kita jalani, kita hadapi, si idalani kita, lit i bas dolat Dibata. Tuhan izinkan semuanya kita alami terjadi dalam kehidupan kita. Selanjutna i bas Matius ndai nina, "Bujur kukataken man bandu, sabap enggo ipetangkasndu man kalak si la erpemeteh, kai si ibunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh. O Bapa, enda kap si ngena atendu." Ternyata ada disampaikan oleh penulis kitab Matius ini, ya, lit i jenda ikatakenna dua bentuk kegeluhenta selaku manusia i doni enda. Ya, kalak si la erpemeteh, kalak pentar ras erpemeteh. Ya. Apa yang disampaikan Matius 11 ayat 25 sampai 26 ini, ternyata kerna kalak si erpemeteh ras pentar ndai, bage pe kalak si la erpemeteh, Yesus mau mengungkapkan bahwa ada orang-orang yang secara intelektual, dia adalah orang yang pintar, orang yang hebat, tapi dia menolak Yesus. Dia menolak Yesus. Sementara itu, orang-orang yang miskin, orang-orang yang sakit, orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang kecil justru menerima Yesus. Ya, Yesus mau mengungkapkan itu. Yesus mengungkapkan bahwa ada para rabi Yahudi, ya, yang menolak Yesus, dan ada orang-orang yang dalam kesusahan, dalam kelemahan, mereka menerima Yesus. E banci siidah i bas pelayanan si ilakoken Yesus, ya. Karena teks ini tetap berhubungan dengan teks yang sebelumnya dan yang sesudahnya, bagaimana pelayanan Yesus yang ada di dunia ini. Ya, kuga pelayanan si ilakoken Jesus i doni enda, ketika dia melayani, pelayanan yang dia kerjakan, mujizat yang dia nyatakan, pengajaran yang dia sampaikan, ternyata ada banyak kaum intelektual, orang-orang hebat, orang-orang yang pintar, imam-imam sekalipun yang menolak dia. Tetapi banyak orang-orang yang terpinggirkan, yang tidak dianggap dalam kesusahan, dalam penderitaan, sakit penyakit yang mereka hadapi, menerima Yesus. Adi siperdiateken, kalau kita perhatikan dalam pelayanan yang Yesus lakukan, ya, seorang perempuan yang pendarahan dengan hanya memegang jubah Yesus sekalipun, itu kan orang-orang yang terpinggirkan itu, ya. Ya, orang-orang yang lemah. Dia percaya bahwa hanya dengan memegang jubah Yesus saja aku pasti sembuh. Atau seorang buta. Ya, seorang buta yang berusaha untuk dapat bertemu dengan Yesus, menyampaikan, mengharapkan belas kasih Yesus. Ketika Yesus berjalan, ada seorang buta memanggil, "Oh Yesus, Anak Daud, oh Yesus, ya, kasihanilah aku." Banyak orang yang menganggap dia sebagai orang-orang yang menyebalkan. Gejeki ngenca je. Gejeki, gejek naring pe. Jangan ribut. Bage kira-kira. Tapi ternyata Yesus mendengar dia. Orang-orang lemah, Yesus mendengar dia. Orang-orang yang berharap pertolongan Tuhan, orang-orang yang sedang dalam pergumulan hidup. Inilah tadi yang dikatakan sebagai man kalak si la erpemeteh, ya. Ipetangkasndu man kalak si la erpemeteh. Orang yang tidak dianggap, orang yang lemah, yang ada dalam kesusahan, yang ada dalam sakit penyakit. Ternyata bagi dia Tuhan nyatakan kebenaran firman Tuhan, karya Tuhan, dan dia menerima Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. Tetapi ada orang-orang yang hebat, kalak si erpemeteh ras kalak pentar ndai, isehken pe pengajaren, enggo iidahna perbahanen Tuhan si mbelin, tapi la ialokenna Kristus. Malahan apa yang dia lakukan? Menyalibkan Kristus. Ternyata kehebatan kita, kepintaran kita tidak menjadi jaminan mutlak, ya, menjadi pengikut Kristus yang setia dalam kehidupan. Tetapi ketika kita menerimanya dengan sungguh-sungguh, hidup dalam firman Tuhan, ya, menerimanya sungguh-sungguh dan hidup dalam firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan itu dalam hidup kita setiap hari, kita adalah orang-orang yang beroleh kasih Tuhan, yang beroleh keselamatan, yang beroleh pertolongan dari Tuhan. Mungkin bukan langsung dari Tuhan atau saudara-saudari kita, di mana Tuhan mengajarkan kita untuk bertolong-tolongan. I bas Matius 11 ayat 27 nina, "Enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku, ise pe la nandai Anak, seakatan Bapa. Janah ise pe la nandai Bapa, seakatan Anak ras si man bana enggo ipetangkasken Anak e." Senina ras turang i bas gelar Tuhan, pada masa itu ada pemahaman bahwa, ya, orang-orang Yahudi adalah orang-orang yang harus patuh melakukan hukum Taurat. Kalau tidak melakukan hukum Taurat, dia tidak beroleh keselamatan. Ya, kalau tidak melakukannya dengan sungguh-sungguh, semuanya yang dituliskan dalam Taurat orang Yahudi harus dilakukan. Ya, bicara lit pe kalak si kesusahen, pas wari Sabat e tengah dalan tadingken, harus ku gereja ersembah man Tuhan. E me la payo. Ya, bage kira-kira gambaren si lit i je. Kai si isehken i jenda man banta? Ya, penandaita kerna Yesus, pengenalan kita akan Yesus adalah sebuah anugerah dari Tuhan. Allah yang besar bukan hasil usaha manusia. Jadi, labo erkiteken melakukan Taurat Yahudi tadi, orang beroleh keselamatan. Tidak. Tapi keselamatan adalah oleh karena iman kepada Kristus, erkiniteken man Kristus. Bukan karena usaha kita, bukan karena pekerjaan kita. Jangan ada orang yang memegahkan diri, jangan sombong. Ya, itu yang disampaikan dalam Efesus 2 ayat 8 dan 9. Keselamatan oleh karena anugerah Tuhan dalam iman kepada Kristus. Ya, bukan karena hasil usaha kita, bukan karena pekerjaan kita. Jangan ada orang yang memegahkan diri karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus. Untuk apa? Melakukan pekerjaan baik. Efesus 2 ayat 10. Ya, untuk melakukan pekerjaan baik yang sudah Tuhan persiapkan sebelumnya, Ia mau kita hidup di dalamnya. Ya. Dia mau kita hidup di dalamnya. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, dan selanjutnya dalam ayat 28 sampai 30, kai si ikataken i jenda, "Marilah dahi Aku, o kam si latih maba baban si mberat, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari. Sabap Aku melias janah meteruk ukurKu, alu bage idatndu me kemalemen ate. Sabap pasangen si Kubereken man bandu ntabeh mabasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Ya, ini mau mengajarkan kita juga bagaimana i bas ndalani kegeluhen tep-tep wari, marilah dahi Aku. Marilah dahi Aku. Jadi selama kita hidup di dunia ini, hal yang utama yang tidak boleh kita tinggalkan, ya, tetaplah datang kepada Tuhan. Tetap erkiniteken man Tuhan. Percaya kepada Kristus. Lakukanlah pekerjaan pelayanan yang Tuhan sudah sampaikan bagi kita. Ya, lakukan. Adi ibereken Dibata denga kesempaten, lakoken ya. Adi lanai kari lit kesempaten e, lakokenndu pe atendu lanai banci. Merhat kal pe kam, merhat seh kal merhatna ku pelayanen nindu. Tapi adi lanai lit kesempaten e lanai banci. Ya. Lanai banci, lanai kin kam ngasup. Lanai ngasup. Lanai banci lakoken. Marilah dahi aku, o kam si latih maba baban si mberat, maka kubereken pengadi-ngadinndu. Tuhan, janji Tuhan bagi orang yang ada dalam penderitaan, dalam kesusahan, bahwa Tuhan memberikan pertolongan, memberikan keselamatan. Janji Tuhan, ya. Tamakenlah pasangenku, kuk. Kuk, ya, adi si perdiateken bas asuh-asuhen mungkin, kerbau mungkin, ya, adi ku Sabah kita marenda ngelucak Sabah, apakah sapi atau kerbau, itamaken bas kudukna jenda. Jadi ikutkenna lalap ku japa pe. Ya, adi ibaba ku japa pe ikutkenna. Tapi yang disampaikan Yesus di sini, kuk nina i jenda, ya, pasangenku atau kuk yang dia sampaikan di sini, menahang, ntabeh kapndu babasa, dingen baban si kutamaken ku babondu menahang kap. Menahang. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, pergumulan yang kita hadapi dalam hidup, ya, kita dimampukan menghadapinya, dikuatkan, diteguhkan oleh karena apa? Oleh karena kita datang kepada Tuhan. Sipindo gegeh man baNa, ipegegehina kita. Dan kita sebagai orang, ya, si ikataken ndai i jenda, "Tamakenlah pasangenku, ya, ku kudukndu." Si itamaken Dibata e pe yang Tuhan izinkan ada pada kita, ngasup kita ngalakensa. Ya, dan kita hidup dalam kehendak Tuhan. Situhuna gambaran stola enda, ini adalah gambaran pasangen si ikataken i jenda. Jadi, selaku sekalak serayan Tuhan, adi enggo itamaken stola e i jenda, ngerana kita kerna kata Dibata. Kai si ilakoken kita, e kerina i bas perentah Tuhan. Jadi nggak main-main. Jadi enda lit maknana. Labo gelah-gelah enggo tama bas kerahung pandita. Labo gelah-gelah enggo tama erjilena, erwibawana ditamaken i bas kerahung pertua diaken. Lang. Maknanya luar biasa. Takut akan Tuhan. Ya, takut akan Tuhan. Ernalem man Tuhan i bas kita. Ndalani kegeluhenta tep-tep wari. Kai si isehken i bas Matius 11 ndai? Ada tiga hal yang hendak disampaikan. Ya, makna teologis, ada tiga hal yang hendak disampaikan. Yang pertama adalah, keselamatan itu merupakan anugerah Tuhan. I bas kita ngalaken erbagai perbeben geluh, ada dalam kelemahan. Minggu ini kan minggu penjemaatan. YKPD, bukan YKPC ya, tadi masih YKPC kita baca ya, harusnya sudah menjadi YKPD. Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas. Ya. Tidak lagi penyandang cacat, disabilitas. Ya. Bage pe Alpha Omega, Gelora Kasih, PPOS ndai. Ini menyadarkan kita bahwa sebenarnya keselamatan adalah anugerah Tuhan. Meskipun dalam kelemahan secara fisik, kelemahan oleh karena masalah pergumulan hidup, ingat bahwa keselamatan kita itu datangnya daripada Tuhan. Ya. Dan Kristus datang ke dunia ini menggenapi hukum Taurat. Jadi, keselamatenta e me kap i bas kita erkiniteken man Kristus, labo erkiteken ndalanken hukum Taurat, Taurat Yahudi ndai. Bage pe, Kristus menggantikan kuk perhambaan menjadi kuk yang memerdekakan. Kita dimerdekakan oleh karena Kristus. Ini juga gambaran yang disampaikan dalam bas ogenta ndai, Mazmur 23 ayat 1 seh 6, tentang gembala yang baik. Yesus sebagai gembala yang baik. Tuhan gembala yang baik. Ya. Kai ndai ikataken i bas Mazmur 23, "Tuhan kap permakanku, e maka la kekurangen aku." Tidak akan kekurangan. Tuhan yang menolong, mencukupkan kita dalam menjalani kehidupan kita setiap hari, menguatkan, meneguhkan kita, ya. Janah melala mungkin tantangan persoalan kegeluhen, me gambaren bagaimana seorang gembala yang menjaga domba-domba gembalaannya ketika menghadapi binatang buas, hewan-hewan buas yang hendak menerkamnya, gembala akan menyelamatkannya. Ya, ketika tidak terlihat, gembala akan mencarinya. Gembala akan mencarinya, menjaganya. Ketika menjalani kehidupan dalam kegelapan, la kumbiar erkiteken kai, erkiteken Kam kap ras aku, Tuhan. Ya. Bage pe ndai i bas Galati 6 ayat 2, invokasionta, "Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus." Bertolong-tolongan. Minggu Penjemaatan YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, PPOS, kita sebagai warga GBKP menjadi rekan sekerja Allah. Kita ini rekan sekerja Allah, kawan sekerja Allah, aron Dibata, ya. Kita jadi aron Dibata, kawan sekerja Allah, hebat kan? Kawan sekerja Allah, rekan sekerja, rekan sekerja nina. Ya. Untuk membawa kedamaian, untuk membawa perdamaian dalam kehidupan di dunia ini. Adi sikataken ndai i bas GBKP enda lit YKPD, ya, YKPD Alpha Omega. Nanti kita bisa lihat ya, bagaimana anak-anak kita di YKPD Alpha Omega. Mungkin enggo kang kita lit si ku je, YKPD Alpha Omega. Kepak Gelora Kasih. Ya. Anak-anak kita yang ada di Panti Asuhan Gelora Kasih. Orang tua kita yang ada di PPOS GBKP, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Bagi tigan enda, tigan seh ku gerejanta, puji Tuhan, sehat-sehat kam tigan. Kira-kira bagi tigan enda bagelah si bas PPOS. Ya. Pelayanan-pelayanan yang secara langsung dilakukan bagi orang-orang yang membutuhkan pertolongan. Ada juga sebenarnya pelayanan di GBKP, pelayanan unit pelayanan HIV AIDS dan NAPZA. Ya. Komisi Pelayanan HIV AIDS dan NAPZA. Adi enda ndai, kerna YKPD Alpha Omega, selanjutna ndai lit Pak Gelora Kasih, bage pe PPOS GBKP, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera GBKP, ingan orang tuata Saitun, ya. Ada juga Komisi Pelayanan HIV AIDS, NAPZA di GBKP. Ini adalah bentuk pelayanan yang secara langsung dilakukan. Diakonia, PJJ kita minggu ini tentang diakonia karitatif. Kubereken deba. Me enda ndai, minggu enda kari ku depan pe masih diakonia reformatif. Masih tentang diakonia. Kuga kita nampati senina turangta. Adi Tuhan Yesus katakenna, "Marilah kam si latih dingen beraten," nina me bage. Ya, kegeluhen kalak si erkiniteken ngusih Tuhan Yesus. Kita mabai keriahen ukur. Kita menguatkan, kita menolong, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Galatia 6 ayat 2. Bahan invokasiota ndai ya. Bagaimana kita bertolong-tolongan dengan saudara-saudari kita yang ada dalam kesusahan. Iya. Dalam minggu ini kita diingatkan untuk mengingat, mau peduli, dan mau memperhatikan saudara-saudari kita, ya, atau bahkan juga orang tua kita yang membutuhkan pelayanan kasih, yang membutuhkan. Ada di sekitar kita, ada di tengah-tengah pelayanan kita. Mungkin ada tetangga kita, saudara kita. Ya, bukan hanya sekedar mengingat, ya, bukan hanya peduli saja, tapi perhatikan dan mau empati dan mau menolong dia. Ya. Yang kedua, nyatakanlah kasih dan kebaikan Tuhan kepada sesama melalui pelayanan diakonia. Ya. Gereja bisa tetap berjalan tanpa ada gedungnya. La lit pe gedung gerejanta enda, gereja bisa berjalan. Kami marenda i Riau Sumbera, teruh batang sawit pe banci erkebaktin. Erkiteken la lit gerejana. Tapi amin pe teruh batang sawit, diakonia tetap berjalan. Iya, diakonia tetap berjalan. Artinya apa? Tanpa diakonia, gereja itu tidak hidup. Maka erdiakonia kita. Ya. Me pangen kita erdiakonia, me bage. Apai kapndu pangen, erdiakonia ntah idiakoniaken? Ya. Erdiakonia kita tiap wari, ya. Man kekelengenta, asa gegeh kengasupen melalui doa. Boleh juga berdoa, ya. Ya, melalui motivasi, boleh juga kasih motivasi. Ya. Arah duitta, adi lit duitta bereken ka kin. Ula ngarapken kalak saja ngenca mere man banta. Bicara sitik ngenca lit i bas kita. Di sitik lit bas kam, sitik saja bereken, ipasu-pasu Tuhan. Me bage nina. Ya. Di mbue lit bas kam, mbue bereken, pehagalah jabundu. Bage ia. Jadi, sigejapken kuga Dibata enggo masu-masu kegeluhenta erdiakonia. Maka kataken ku kawes kemuhen, erdiakonia kita, ya. Ya. Sekali langsung praktek kari e. Enggo ndai momoken permomo me bage, diakonia karitatif kita. Ya. Langsung praktek kari e, erdiakonia kita. Ya, diberkati untuk menjadi berkat bagi sesama. Maka meriahlah ukurta. Ya, sebab sangapen kap kalak mere asangken ngalo, i bas erdiakonia me bage. Ya, sangapen mere. Maka mari tetap i bas kegeluhenta bagi tema ndai si isehken man banta, perbahanen si ngena ate Tuhan e lah si lakoken, ya. Perbahanen si ngena ate Tuhan kai? Adi bas minggu enda, nampati kekelengenta si lit i bas kesusahen. YKPD Alpha Omega, Gelora Kasih, PPOS, HIV Napza ndai, mungkin senina turangta si lit i bas runggunta, keluarganta, kadai-kadaita. Ya, mari sisampat-sampaten. Sekali nari erdiakonia kita ya, ningen nindu man kawes kena. Maka wari Kamis enda pe pagi nterem kita reh. Ertoto kita, mari. Bujur Tuhan, kata Dibata si enggo idengkehken kami. Pengasuplah kami guna ngelakoken kata Dibata enda i bas geluh kami tep-tep warina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari asa sibancina kita tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Senina ras turang i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas nampati turang ras seninanta si kote. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, Jakup 1 ayat 27. Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli, rikut pengakap Dibata Bapanta e me, mpekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri, gelah ola icedaken doni enda. Mari sisehken persembahenta, bage pe kari persembahen ku lebe, bagi si enggo imomoken ndai, guna mendukung kesehatan panditata, Pandita Ekwin Ginting Manik. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bagin si pemena seh peteluken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami. Tetap si ngkawali, pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup bere man Tuhan. Buatan lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endesken bunga cole merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup bere man Tuhan. Asuh dahan nari persembahen kami anakNdu, labo ban beluh kami Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pembelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup bere man Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Dibata, Bapa kami si ni Surga, Kam Tuhan si tuhu-tuhu erkeleng ate man kami kerina manusia. Tetap kami iarak-arakNdu, Tuhan, ipegegehiNdu, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Pasu-pasuNdu simpar i bas geluh kami, ngataken bujur kami i bas kegeluhen si tetap ibereken Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sabap ipengasup Tuhan denga kami njingkangken nahe kami. Ipengasup Tuhan denga kami ndahiken dahin-dahin si banci idahiken kami tep-tep wari. Ngataken bujur kami man Tuhan i bas kerina dahin pelayanen i tengah-tengah GBKP Runggun si Telu Sada, si banci ilakoken kami, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Ngataken bujur kami man Tuhan, si enggo masu-masu kerina isi jabu kami, seh maka sehat mejuah-juah kami kerina erkiteken Tuhan. Ngataken bujur kami man Tuhan, si enggo masu-masu kerina dampar geluh kami, si enggo masu-masu anak-anak kami subuk si sekolah denga, bage pe si enggo erdahin. Ngataken bujur kal kami tuhu-tuhu man Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng ateNdu si gejapken kami. Tanda pengataken bujur kami enggo ipersembahken kami persembahen kami. Alokenlah persembahen kami enda, Tuhan, jadi persembahen si ngena ateNdu saja. Bapa, alu meteruk ukur, mindo kal kami, alemilah kami i bas kerina salah dosa kami, segelah kami tetap metunggung i adep-adepen Tuhan i bas mpenangkih pertoton pemindon kami. Ertoto kami kerna pemimpin i tengah negara kami enda, Tuhan, Presiden, Wakil Presiden, para menteri, aparatur negara kami, bage pe kerina kekelengen kami si erdahin i bas pemerintahen kami. Segelahna i bas kuasaNdu, Tuhan, tetap alu ertanggung jawab ndahiken dahinna, segelah dame sejahtera Kristus pe maler ku tengah-tengah negara kami enda. I bas erbage-bage persoalen si jadi i tengah negara kami, Tuhan, sampatilah pemimpin kami, bage pe kami kerina warga negara Indonesia, segelah kami kerina erdahin guna kesejahteraan, kedamen, kiniraturen i tengah-tengah negara ingan kami tading, Indonesia si kelengi kami enda. Ertoto pe kami kerna pelayanan gereja Tuhan i tengah GBKP Runggun si Telu Sada. Bekas pasu-pasuNdu nandangi kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, nora naras, tetap banci ersada ukur i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Pengurus-pengurus PJJ, sektor Narogong, Rawalumbu, Bojong Sada ras Bojong Dua. Pengurus kategorial, subuk runggun bage pe i bas sektor-sektor. Guru-guru sekolah minggu, kepanitian-kepanitian si lit i tengah runggun enda, tetap kami ersada ukur i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Bujur Tuhan, isehken kami man baNdu. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, dahin-dahin pelayanan subuk PJJ, PA kategorial kerinana, enda pe banci ermeriah ukur kami ndahikenca kerinana. Segelah arah e Tuhan, ertambah-tambahna pe paguh kiniteken kami man baNdu saja. Totoken kami, o Bapa, kerna kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit, pemulihan i bas sakitna nari. Kekelengen kami Nande Leli Sinuraya, kekelengen kami Nande Alvin Bangun si enggo ras kami genduari i bas ruangan ibadah enda, isehken kami bujur man Tuhan, sehat mejuah-juah ia. Totoken kami kekelengen kami Nande Kris Perangin-angin, pulih sempurna kesehatenna i bas Tuhan. Anak kami Esra Depari, kekelengen kami Bapa Sagara Sembiring, pandita kami si ras kami i jenda Pandita Ekwin Ginting, tek kami Tuhan, Tuhan si pegegehisa. Pulih sempurna ibahan Tuhan kesehaten kekelengen kami enda. Mungkin lit pe kami si sangana kurang kesehaten kami. Tuhan, ajari kami banci njagai kesehaten kami alu mehuli. Sehat mejuah-juah kami kerina i teruh perkuah ate Tuhan saja. Itotoken kami pe keluarga si erceda ate, Tuhan. Keluarga kekelengen kami, keluarga Nande Stephen Benaya Perangin-angin. Tuhan, Kesah Si Badialah si mpegegehisa ia ras isi jabuna. Seh maka amin pe Bapa kekelengen lanai ras kami, keluarga enda megegeh, lampas terapul i bas kuasa Tuhan. Guna si e pe kari, i bas wari Kamis enda ibahan ngapuli secara runggun, pengarapen ras toto kami, nterem ka kami pulung, lako nehken pergegeh man kekelengen kami enda. Bage pe, o Bapa, itotoken kami i ja naras diaken Mutiara Beru Tarigan i Bandung Timur si enggo leben ngadep ku adep-adepen Tuhan. Kam si mpegegehisa kerina keluarga janah pagi ilakoken ngapuli secara klasis. Tek kami enda pe, banci ka kerina kami runggun-runggun seklasis enda hadir guna nehken kata pergegeh, o Bapa. Itotoken kami pe, Tuhan, e mekap kerna pemasu-masun perjabun anak kekelengen kami Delila Beru Ginting ras Stefanus Aditya Erlangga Tarigan. I bas si e pe, Tuhan, si rencanaken i bas tanggal 22 Oktober, petetapndu ukurna duana, manteki jabu si pasu-pasu Tuhan. Kerina acara subuk pemasu-masun, bage pe peradaten, kerina banci ilakoken alu mehuli, jabuna jadi jabu si ernalem man Tuhan. Totoken kami pe i bas wari si sendah musyawarah anggota Permata i tengah runggun kami, GBKP Runggun si Telu Sada. Tek kami, Tuhan, arah musyawarah anggota Permata si nilakoken i bas wari si sendah. I jana anak kami Permata si enggo sedekah enda ndahiken dahin-dahin pelayanenna i bas kepengurusen Permata. I jenda kari pe, Tuhan, ibahan ka pemilihen, tek kami, anak-anak Tuhan si terpilih, Permata si terpilih pe, tutus i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Pasu-pasundu kerina anak-anak kami Permata. Subuk si sekolah denga, subuk si enggo erdahin, si lenga ndatken pendahin, jumpa pendahin si sentudu ras sura-sura Tuhan. Si enggo pantas jumpa teman geluh, jumpa teman geluh si erkiniteken man Tuhan Jesus. Bujur Tuhan, lancar erdalan alu mehuli musyawarah anggota Permata GBKP Runggun si Telu Sada i bas wari si sendah. Totoken kami pe kerna panitia Natal i tengah runggun kami enda. I bas kerina persikapen si lakoken, segelah banci ipersiapken alu mehuli Natal i bas GBKP Runggun si Telu Sada. Kerna panitia pembangunan gedung KAKR ras rumah pastori GBKP Runggun si Telu Sada. Iidahndu Tuhan, sangana denga ilakoken kami guna pembangunen enda. O Bapa, cukupkenlah kerina kebutuhen kami guna si e, tuhu mbelin, Tuhan. Gegeh kami secara manusia, labo kami megegeh. Gegeh Tuhan andalken kami. Si masu-masu kami kerina, segelah maka ikut muat bagin terus mendukung pendanaan pembangunan gedung KAKR ras rumah pastori enda. Segelah banci erdalan alu mehuli, pasu-pasu Tuhan kerina kekelengen kami si erdahin guna mbangunsa pe. Segelahna sehat mejuah-juah ia kerina ersada ukur. Janah tepat pe i bas waktuna bagi si enggo rencanaken pengarapen kami enda banci idungi, Bapa. Bujur Tuhan, totoken kami pe kekelengen kami si enggo nehken persembahen pengataken bujurna man Tuhan. Gelahna pe tetap ia sehat mejuah-juah, bage pe kami kerina si enggo nehken persembahen pengataken bujur kami man bandu, arah kegeluhen kami pe, Tuhan. Segelahna bekas pasu-pasundu sehat mejuah-juah kami kerina. Totoken kami kekelengen kami Bapa Pepel Sinuraya, Sinaga, keluarga kekelengen kami Bapa Maria Purba, erkiteken anak kekelengen i bas jabu e mekap Bima si enggo wisuda. Orang tua kami Karo Ekin Tarigan, i ja ia pe erulang tahun isehken kami bujur man Tuhan. Kekelengen kami Moria MST, keluarga diaken kami Bapa Vini Sinuraya, keluarga diaken Bapa Kristiano Tarigan, keluarga naras Bapa Evan Tarigan. Pasu-pasundulah Tuhan, persembahen si enggo isehken guna mendukung pelayanan i tengah runggun enda. Bage pe kerna kekelengen kami si erulang tahun ketubuhen, kekelengen kami Meli Beru Ginting, kekelengen kami Nande Putra Tarigan, kekelengen kami Setia Limbeng, Nande Ariana Limbeng, Bapa Epi Barus, kekelengen kami Bapa Ita Ginting, kekelengen kami Bapa Sintia Sinuraya, kekelengen kami Jipa Beru Depari, kekelengen kami Nande Tekang, kekelengen kami Iel Sinuraya, kekelengen kami Sempurna Beru Barus, kekelengen kami Ebenezer Tarigan, kekelengen kami Pertua Bapa Eben Tarigan, anak kami Lori Andira Beru Perangin-angin. Tek kami sehat-sehat mejuah-juah, tetap setia ernalem man Tuhan. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari. Tuhan si nampati kami, si masu-masu kami ndalanken dahin-dahin pelayanen kami Bage pe kerina kekelengen kami, e me kap si lit i bas keadaan sakit irawat i rumah sakit, kekelengen kami pe Kelana Bangun, Tuhan si masu-masu ia, megegeh, meter malem, sehat mejuah-juah. I bas sakit infeksi i bas nahena, Tuhan si masu-masusa Bapa. Bujur Tuhan, i bas kerina keleng atendu si gejapken kami. Bujur Bapa, enda me pertoton syafaat kami, bage pe persembahen si enggo isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Tuhan. Bagi Dibata enggo pekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengenNa, kuga dage ninta nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega? Ikut muat bagi i bas mpekena-kena kekelengen kami si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Cacat Alpha Omega. Dibata Bapa, bagi Dibata mpekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Perpadan kami, o Tuhan, nggit kami mpekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras sesang pengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang. Kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Perpadan kami, o Tuhan, kelengi ras perdiateken anak-anakndu si enggo melumang. Guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 281, bagin pemena seh peteluken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Banci kita kundul. Mari siperdiateken kaus kemuhenta, ntah apai lit teman-temanta si enda denga pemena kebaktin i tengah-tengah gerejanta, iundang kami kam ku depan guna petandaken diri. Ada? Mari, mari. Jangan malu-malu. Ya, sini, mari. Didengar? Deh, petandaken dirindu, ise gelarndu, jenari kam, status keanggota, statusndu, bage ya. Iya, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupertandaken diringku, gelarku Esimeralda Asbella Predita, beru Sembiring, bebere Ginting. Asal kuta i Batu Karang, tapi asal runggunta i Bandung Barat nari. Ku jenda karena, apa, klasis, sara, musyawarah anggota runggun enda. Bage, Pak. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Perkenalkan, namaku Ica Beru Kacaribu, bebere Sebayang, asal kuta sendiri dari Keriahen, dan asal runggun sendiri dari Runggun Harapan Indah. Kedatangan ke sini sama dengan Esi tadi. Kami perwakilan dari pengurus Klasis Bekasi Denpasar menghadiri acara musyawarah anggota Permata Runggun Situlusada. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. Ya, bujur man bandu duana, selamat menjalani, Tuhan Yesus memberkati. Banci kam kundul. Selanjutnya, ilebuh kami kam panitia pembangunan guna mpeseh progres pelaksanaan pembangunanta bas paksa enda, erbelas kam. Gue ganti dong. Ya. Sentabi mengganggu waktu kentisik. Jenda kami tedis panitia pembangunan bage pe ras si pelaksana pembangunan. Ate kami lit piga-piga hal si perlu isampaiken kami ku jemaat kerina. Emkap si pertama kari, lit laporan perubahan gambar sitik. C, si peduaken, progres pembangunan kerna gedungta si i belakang. Si peteluken kari kerna laporan terakhir, laporan keuangan bas panitia pembangunan. Enda me kari si presentasiken kami, sabar kita tisik, mungkin lit kira-kira 10 menit kari ikadihken kami waktu. Barenda si mau bas kami nari, bujur. Untuk pertama mungkin Randy bisa jelasin di Ada slide-nya. Bujur. Jadi berikut update terbaru mengenai rancangan gedung KAKR. Boleh di-play aja. Nah, jadi kurang lebih seperti ini. Masih sama kayak gambar yang dipajang untuk depannya. Ini ada kantin. Di sebelah, ini ada ruang-ruang sekolah minggunya yang jendelanya dia bukanya ke atas supaya anak-anak nggak terkejut. Nah, di dalamnya juga ini ruangnya bisa kebuka semua, jadi ruangnya fleksibel. Untuk dibuka semua. Bisa seperti itu. Ini buat ruang Nah, iya, tadi ini ada kantinnya, ini di sebelahnya ruang sekolah minggunya, ruang kebaktiannya, kebaktian anak, kebaktian remaja, ada empat. Ini ruang tadi yang bisa dindingnya kebuka, jadi misalnya bisa perlu lebih luas, bisa dibuka semua. Ini ruang kebaktian selain anak. Seperti itu kurang lebih. Bujur. Udah. Ya, si terusken ku laporan progres pembangunan, enda kari isehken Bapa Resa Tampubolon. Shalom. Bang Kristo, fotonya Bang Kristo yang di file GBKP si 31. Foto sama slide progres yang PDF. GBKP si 31. Slide fotonya, foto-foto. Foto panitia diskusi. Iya. Di slide aja, slide. Nah, ini sama-sama kita tahu start awal bangunan lama ya. Ini waktu pembongkaran. Lanjut terus. Maksudnya ini ditampilkan, kita mau nginget masa lalu gedung ini yang sekarang dibangun jadi gedung KKR. Artinya terus berlanjut. Jadi mungkin kan jemaat tahu ada pembangunan di sana, tapi nggak pernah ngeliat secara langsung. Jadi dari sini panitia mungkin dengan kasih foto-foto gambaran ini turut merasakan kalau, oh, setiap harinya bisa ngawasi pekerjaan pembangunan gedung KKR gitu. Nanti kalau ada yang mau minta fotonya nggak apa-apa ke panitia. Iya. Ah, buat apa, Mami? Kenang-kenangan mungkin nantinya ya. Jadi, per satu minggu mundur ke belakang, kita sudah melakukan pengecoran dak lantai dua. Lanjut terus. Nah, sekarang sedang pembesian kolom lantai dua. Nah. Buka slide PDF-nya tadi. Memang secara progres, kita panitia minta maaf masih ada kemunduran kurang lebih 5% karena situasi dan kondisi saat ini hujan, gitu aja dari saya. Bujur. Ya, sentabi lanjutken kami. Enda, adi Bapa Ria sendada kam mindo tukor enda, tukor enda nina. Jadi gundari masalah peruitenna. Ia mindo saja, kami enggo ka ndarami duitna. Jadi jenda ban kami laporan si lengkap, laporan keuangan panitia pembangunan. Adi sidah jenda saldo awal Januari 202 juta. Jadi penerimaan seh tanggal 7 Oktober, wari Jumat nderbi, 753 juta sekian. Enda rincianna banci sidah, persembahan ucapan syukur, kolekte tambahan, janji iman, sumbangan dari donatur, lit 120, kerja rani tahun si lewat, 110 juta, keuntungan kantin, 10 juta, uang parkir, ence enggo lit pinjaman bas jemaat nari 150 juta, ras sebagian si enggo aloken kami bas panitia penggalangan dana, 250 juta. Jadi total penerimaan 753 sekian. Ence pengeluaranna, enda untuk pembangunan, si ndai enggo tampilken Bapa Resa, duit si enggo ndarat 401 juta. Jadi total pengeluaran 437 juta. Saldo kas si lit gundari bas kami 518 juta sekian. Selanjutnya, anakku. Jadi untuk realisasi peruiten untuk pembangunan ndai, untuk pembangunan estimasiken kami biayana 1,3, walaupun bas proposal sanga si ndai 1,750, akap kami cukup 1,3. Pengeluaran si 401 ndai rincianna upah tukang 80 ras pembelian bahan 321. Jadi adi sini nje kekurangan untuk memenuhi penyelesaian pembangunan lit 898 juta sekian. Jadi dana si kemungkinan enggo tersedia, saldo kas ndai 518 juta, Lit ka pagi sisa penggalangen dana, si ndai enggo sialoken 250, banci ka pagi sialoken 150 juta nari. Jadi total si dana si kemungkinan tersedia 669, lit kekurangan 229 juta untuk penyelesaian bangunan. Jadi endam dalan terukur kerina. Oe. Jadi kerna hasil penggalangan dana, enda pe banci siidah, total si dat sanga kita ban acara penggalangan dana, 446 juta sekian, kurangi pengeluaran 46 juta, maka si dat bersih 400 juta. Jadi si enggo bayar 281, si enggo setor nandai man kami 250, artina lit denga bas panitia pembangunan sekitar 30 juta. Si lenga ngalo 119 juta 400. Selanjutnya untuk janji iman. Enda pe detailna momoken kami tiap minggu. Seh asa gundari si enggo erban pengakuan 282 juta 520. Si enggo bayar 55 juta sekian, maka lit sisa 226 juta. Jadi harapan kami, si 220 enda guna ngembaliken utang ndai 150. Nah, hanya untuk kekurangan ndai 229, enda arapken kami ntah lit denga kita si ateta muat bagin i bas janji iman, ntah hal si debanna kerina, enda iarapken kami partisipasinta. Labo muat galangna, tapi adi banci kerina kita muat bagin. Enda kuakap si banci peseh kami, bujur. Ya, sekali nari kataken kami bujur man kita kerina perpulungen, endam laporan panitia pembangunan, kari usahaken kami ka mungkin akhir November ilaporken kami ka laporan si update terakhir. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ya, bujur man bandu panitia pembangunan. Banci kam kundul. Jadi target panitia Natal KKR anak-anakta tahun enda enggo banci silakoken bas gedung si mbaru. Tapi panitia la banci erdahin optimal, la banci sehkenna sura-suranta, adi danana la cukup. E makana mari, apai kita si lenga muat bagin bagi himbauan panitia ndai, i bas janji imanta, mari sipeseh sebagai wujud tanggung jawabta warga GBKP Runggun Si Telu Sada yang baik untuk membangun gerejana. Pagi gedung enda nyumbang pe atendu lanai ka banci bage ia. Karena enggo pagi dung gedung KKR. Bujur man bandu panitia pembangunan, selanjutna lebuhken kami kam panitia Natal. Sabar kita kentisik. Bapak Angel, sini Angel. Siapa? Pak Ketua dulu. List ininya udah ada tadi. Listnya nggak usah ditampilkan. List yang pengeluaran. Bukan, yang tadi nggak usah lah ya. Oke. Bujur ikataken kami, kami selaku koordinator untuk perayaan-perayaan Natal tahun 2022 ras perayaan tahun baru tahun 2023. Kami erbelas sitik, rencana perayaan-perayaan Natal Runggun Si Telu Sada enda lit enam perayaan. Jadi dimulai dari perayaan Saitun, perayaan Natal Saitun tanggal 4, perayaan Natal KKR tanggal 11, perayaan umum tanggal 24, perayaan Natal lagi tanggal 25, perayaan tahun baru tanggal 1. Jadi, adi siperdiateken lit enam perayaan, Di samping ena lit ka siban bakti sosial, terus untuk sekeliling kita. Jadi, adi enggo rangkumken kami kebutuhan dana kurang lebih 82 juta, 82 juta 100, 81.210.000 rupiah. Jadi memang adi sikataken masalah dana, ndai enggo pembangunan gundari untuk perayaan Natal Runggun si telu sada. Jadi enggo ban kami list untuk perayaan Natal per keluarga dibebankan biaya 250.000 rupiah per keluarga untuk seluruh rangkaian Natal yang tadi disebut di depan. Jadi, kami selaku pelaksana perayaan enda mengharapkan kita kerina ikut berpartisipasi gelah perayaan Natalta enda banci erdalan alu mehuli. Ya, tambahi kami. Jadi, enda kerna biaya enda 81 juta, situhuna lit kenaikan sekitar 30% bas tahun sebelumna. Perban sada si poin penting, 2 tahun enda kita covid, jadi la lit kita pulung bas gereja, jadi la lit konsumsita bas gereja. Jadi perban enda si pemena enggo 2 tahun kita ernatal covid enda kita tatap muka, jadi lit konsumsita sekitar 350 pesan kami kari, em makana agak menambah biaya. Em sada si peduaken, penambahan biaya sebabken lit bingkisen si naikken hargana, bage pe lit tambahan bingkisen. Si peteluken, lit kita sewa genset, perban tahun si lewat lit kejadin mati lampu sanga kita Natal KKR. Jadi si sewa genset sada bulan, enda sekitar 6 juta. Em ia, tapi enggo pala-palai kami ras, enggo arih kami ras runggun bas sermon, maka enda enggo kecilken kami lah 81 juta. Jadi kerna pendapaten, adangen anggota, usahaken kami tetap. Jadi 2019, 250.000, sanga kita Natal covid 2 tahun enda, 150.000 situhuna. Tapi 2019 terakhir kita jumpa, enda 250.000. Nah, harusna me lit kenaiken. Saja em, cubaken pertahanken kami 250.000. Nah, maka bas adangen PJJ bage pe kategorial, enda naikken kami sada setengah. Em ia. Jadi memang harapen kami, ya, marilah kita si sampat-sampaten, si topang-topangen kita. Jadi ya, siharapken radu ras kita ikut berpartisipasi bas Natalta. Mungkin lit penjelasan piga-piga mungkin sentabi sebelumna, Kak. Enda persembahan pujian Minggu Advent. Enda bagi tahun si lewat lit persembahan pujian bas Minggu Advent. Advent pertama Bojong Menteng 2 dan Moria. Advent kedua Bojong Menteng 1 dan Mamre Runggun. Advent ketelu Rawalumbu dan Permata, Advent keempat Narogong dan Saitun. Nah, enda sistemna banci kam vokal grup, ntah puisi, ntah trio, ntah solo, ntah drama. Nah, jadi enda artina gelah si meriahken Natalta tahun enda. Perban kelahiran Tuhanta me bage dage. Mungkin slide sebelumna. Kegiatan yang dilakukan ndai enggo turiken saja lit penambahan si sada, dua, tiga, empat. Malam puji-pujian dalam berbentuk perlombaan vokal grup per PJJ tanggal 24 Desember. Jadi, kerna enggo 2 tahun kita Natal rumah nari, enda si pemena kita enggo 2 tahun rumah enda kita tatap muka. Jadi, sirencanaken panitia erban malam puji-pujian. Nah, jadi enda malam-malam pujianna berbentuk perlombaan vokal grup per PJJ. Nah, jadi lit kari lagu wajibna, lit lagu pilihanna, lit ka juri darat nari undang kami guna menilai. Jadi banci sipersiapkan bage pe kurang lebihna kari ban kami sosialisasi ku PJ-PJJ setempat. Terakhir mungkin untuk per PJJ ndai 1,5 juta enda banci sikapkenndu man kam pengurus PJJ sentabi bage pe kategorial. Enda sentabi kal kami agak galang ia perban emlah gelah ula beratsa man kita anggota kerina. Lit tambahan bas kita? Bujur. Bujur, man bandu panitia Natal, enggo banci kam kundul. Enam informasi arah panitia Natal, sekaligus informasi man bandu panitia pembangunan. Jadi rencana Natal anak-anakta tanggal 11 Desember. Jadi gundari enggo Oktober. 11 Desember e lanai ndekah e, bagelah kira-kira. Jadi, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari pertua ras pendeta. Sebelum kita sisalam-salaman, mari sibahan lebe saat teduh bas inganta sekalak-sekalak, saat teduh sibenaken. Enggo banci sidungi si pemena kari kita si ndarat gelah ola kita saling berebut, e maka arah perbapan lebe. E maka ikutindu kari arah pernanden. Bujur.